Yo, nye dogo, madago. Va Ewenyigba TV. Voya balaji. Manya be mnya kpom nye kpom. Akatengo se mnya encore lo kpomi. Nye check akple Scope TV. Ple Destiny FM le tema. Alors mado ago toke, mado gbe toke. Na fiaga de siade. Yika Africa. Pe gologi o kataji kpom. Amuntu Volta region. Ghana kata nogo. Vivi le demi le Abor. Ne le Abor tobo. Alors nke remi va botobo. Ewenyigba pe atata jemye le. Atami boma le me gere mi ato de kong towo. Je gere fe asiri blame. Nya to mi se gere vai ho. Gake amaji bonye gba ko mi ado je viare. Koko kure na nanchi. Ne gere abotoji le asiri blame. Ne le gala blame fifi lai. Alebe ai kamye va. Nou ka temye va fmaru. Mi gere mi adada de ka. Ya dada dranye khosito. Ike abadzu. La femme. Aïe, n'y a pas de si le Ewenyigba TV ya balaji ya na minya toke be yento il a chito kakagba il Abor ala ba nu ke kplo ikoko va Abor il va il vit toke to de kai kanya fia shiri ye to de kai ka ato il va tataji alo akplo do le yigbo ala ba wona de ejeji ikanya wona voro wo troto magbito kpli madeu kakayo va yigbo okpo japa okpo japa okpo japa odo taro alaba onkoko va pa jujo va pa alaba ogboba enu mai kenya nu mai ka fuda ma yi ma mai ko te achakple afi va igbo mawu koboji alaba do yo va pa ka egbe ayo nyaba novia alo do jubia okko pakpla le igbo enya ba juo na nya lo juo na ko edama ba azufia shiri odomotor ka alo khokong le shirika yawo magbe wona yawo magbe a na ja ba aduro ba na tan agareji alaba wona ikana jibe ya kpologba lo wona ile fia shiri glama alaba owe agba imiasi yo toro alaba onyaji alo nya pona yi yova ado devia asiji alo nya novi de tugbivia ado asiji aba fia shiri auto motor kaina na ja ba na nya pe na nkonya sema na kponya background la fi kama ngia wala ba wala blama alo nye la blama nye mo de sha de to won to na fu basam na hausa bi ka fia ba Ewenyigba TV ma awo blamo la yi gbire magba be ga gagara pam alo ba nye gbe khoga la de tugbi aya ika nya Amegashie ye ko do fe galam khodama alo ba nya khogbaji manye ba maraweji jila o la pam to paji onok paji o la pam afia o de mo fa jaga o de mo fa me ata khogbo si na sesele la me ko se gbe nyanya la me gbe ni vodzo la me no alabo de mo fa ba yo via tengo gere akpaya alaba swage via o de konwo ngolombe gakra no via akpla jira o pe ba awo de konwo gakpoto le yo gbo majijigo maga yira fi bubura ke o maga po TV abubu maje makara jino ba Ewenyigba TV ande siare koko gaveno le amuntu ma Volta region Abor le fia shiri blame. Don't worry about it. Anyanya DJ Clerk Richard Clerk agbanyo maga DJ go magbo vaga akpe
Nukela kofio doma koshima nyanyago amadoma tume amadoma tumonye nuyela amadome kobla manyanyago amadoma tumo nyanyi kala kojo doma ka blade na nyanyaga mate nyanyago nyi tonte atora sa nyi le donya mate nyanyago oba nya blale hama lo kokwe 100% le bonya fi aba churchito le tinyi ka gbona nya pakwe mi ga gagereji. We can see the young girl of about 12 years sitting on a mat with her head bowed. She is clad in a traditional fetish regalia and has talc on her face. A year ago, she was not fit and hale as seen. She battled with a strange illness in a form of madness, robbing her of living as a happy young soul every normal girl of her age would be. Desperation and frustration moved her parents to search and seek for all sorts of available help, from hospital to pastors, yet the affliction did not stop. With all hope not lost, they decided to take her to see a traditional priestess in a nearby town. It was at a traditional priestess' place that it was confirmed to her parents that the affliction was as a result of a revenge her late grandmother is taking on the family. Africa, Ghana, Nyedogo Madago, Ame Oma Sagomu, Oma Pepo, Mayoba Clan Okpakuku, Magara Tobi Nazi, Huno TV, Akbulete. So everywhere, the encourage you must Tobi. Sronipa, Agomania, Voma Beto. Nedakpa, Alabanyele, Ewenyigba TV, Yawalaoji. Alebe nenya bena gebi aga kpomia scope TV tema alama Destiny FM na tasem nyankof ma kakani kanyenya wa Ewenyigba TV nyela pa ma fifila alama magere togbi gadranyi ike hozu male ba tata fifila la gbonya alebe
Negale fiashiri blama lohun blama kokoko. Ewenyigba TV le miagbo. Nije mia gereji ende kavaroli mabe soke vi omni bungere. Ajibe adena no manami. Va vitoto angi okaji email afia. Egba ngono TV agbolete. Suronipa wezo e. Wa mia wezo. Yo nyanya nko ikama nya ikwe ma yo mamele. Kakama kareji bo wo ntwe anya dokio. Amanto ba akpleko nyana akpleko magaraji yo. Lake amoji bo yo nya. Yo nyatope nko enya etevi agbolete Suronipa. De kongdo la na. Akpe. Aba nwi ajojo ma fi na. Azu mama o togbe o bon. Kakamia gbavio la. Le ba bui. Kaka na kploro na budu church la kplo pastor of ko pamena la. Ajo va ya banya hada zuma kumala. Watu wa doya mo mcha na mata na kama ko padre ma ja doya ma. Ko pandra? Ma ja doya ma. Akpe to bi yina ni. Fisha ba mala fa blan na kple Volta. Le doya ma. Kaka doya la ngwenya ba na to nyata ba. Na ma nyata ba to mo na kama ji gana o. Na la mara shi o do. O sasa aga ha ga na chi agba na nyang tong nyang ara ka mono na ba mala agbla mo da pa na da agbla mo nya ba na zora ma ngi lang gogba na pui ajaje shi aba trosubola na trosuboli ha vovo o ma aton madali en to ehun madali atogban nya aso ali ta togban ajimye la fia na aba mia vi avana ka togban ai mia la shashidi blam ta na nya ba na liko ba o shashidi blam nya la kwa na ka mala la kwa na da ngun to nya to ha ba dogo ma kwa da cheta ka ka baro ka fofora aga klongbe ya jie ma shirojo yeji ka ka ga klongbe le tron agble ka ba jona nya ba mako akpare la ko ma nya ti ngo gbule ba ma nya nko nya ba amadeli ado 3 ye o garama mare o po o garama odo e o je ye o pe yi o po do yoyoko ye o garama gake ama fira plombe elena siama akpama 100 ayo 100 a manya ba Ewenyigba TV jimile Destiny FM sama mile ta nanya ba yo 100 a o na mara hada de ma kofi man le ka na nyi no go lasi we la siama la ba manyi no ko jara fa ma ada dom ye do akoma dagba o mo na beji akarangu afina ngui honya ojima afianya ye na madado unto na budu ya ho ya anaba dokona la dokyoshiko kaka no anya ba onyo puma nguno ye odado ojienya onya ngui honya ye na sogbe na nyiko ne madanga ko na nya eglihomena la tosu pe hono nanya eglihomena ya azu pe nanya ba togbu ya unto lasi we ma kaka na unto la chija ba to fo ina ven nanwo ye na ven bubu o ma sin na la iko na la aka Ewenyigba TV megale huno TV agbolete Suronipa so he oyoni ana no ma dem nami tanye sang bo fi le jaba aduna shaba kaka fi ka vanya ba so he vi na afika na ba do na magbe na na enye na na ike anyo ye okonyu ve no nkera jo kokoko do gbetogbe nwe na nya ba Africa nyigba jemele ta no nya ba mawu na na ko mare ko nya ba nwe ale wo mu ta la bo do na no afi mare na akpo afi Amegashie o soro mu afi nya ba nwe wo afi o soro ngogba afi awenu akpa woluke na woluto manami gerebe na mira magba gere na chi yo mavuo dokuna va abuna dokio ala ba Kristo subo ta flache yenye afo yo koko anami ba mia atojiwa kaka masese ngo na jengi agoma fia ajiji anya pikaili na akoko dashi na mia so review va vito ikamne pomba de konwo maga hiao va vito le mia pa Abor koko doraji va nyaoma o honya hola ma mia tande togbe gara mena na de na mena so review yo nguyela me nyabari afifia la nyata pa ma de konwa maroli mortu nyata pa tum maroli amu nyanya ngwa monyi kakoli domba yowe ta abana ba uzunga uzoma isao ta alaba na unga
Madame abi le de kongo me kaka le srogbo avamo atatum e ngutu ha ala amabubu sro mo aka gabubu mama abazu dono le de kongo mama nta dono nye genele mado ne mado hanu no azu ahanu kha mado li amazu dono nye go azu dono ta la bana glo de kongo manyu kaka no nye ba madafuna ngumura ko yenya tafala shiu na dono ko bino agbachin wa dono ma homu akọ dare be sro nyo ye nwi onyo ngogbala nshiu nshangu na hanyunu kaka na mo kata wa ma mvi sore na tu ko ba nwi amanye nwo shigboro la pa won to ba nwi ana wo anaba akuru kristo toro ye fudam no ta ma ga blo de ko nwo ngbagbala onyo ya de ko nwo ma pe ba nwi onyo ta malama ba sore fifiama ya me male ado horama ada kongo nya ma pe ba anyo le ta nya la mo no nyi ma ma dra for ma aye ma do ko ma ye ma akpo ma nya gblo mu nya nko nye Richard ka gbanyo kaka huno tevi agbolote sronipa e pa nya gblo ma la anya mu o bubu jina ojoji hana do dron klebe na do for ta ko ma kploro ale bo nya ma hu kaka o bele na siama ya ma do atonyi na ma kpo ba ma ta ba akonyinyi ado o len nyakle ngoza e on maklatio kaka na ten atosi akonyinyi na ka avade yika nyekpete jesiba onya va vito ko to gba ko sugbon ava vito we mo atonwa gbonya na mi to konyinyi ma won to gbe mada akpano ngo la nguma ta glo akonyinyi gbanto enye ba na nye dokong dola magada la kpano no viosho magada la kpa magaka fatura no viosho e magabla no vio e de totromo magano nyi ba nwi aka manya nwo ona na pudu aba we akọ gblan no vio ma kaka nwi ba le mi o me se ba ogbran maga no ha aka no vinyara nye de kong to ba ye no ha ala bo no ha ma aglo kono obo maga bunyi la nwi akọ wonya na kaka no ko to bo to ya ma bi na ga mo mi bi na nya glo nya jo church ayi ka ba mama nya keshinoto la de kong ma kaka keshinoto mo banya abaro ga pupora keshino ngwa katabu asa we ala gbala ma na khakla ma maga mo motro maga wo mo amma popu maga kan wo kaka maroli ko gajiji ba mi ga o wanya ga o ma la gbonyo na je do ba da ku na mauga okpere nwe ma denu mo onye konyinyi aka fa vito nye ba na nye hu no amma sra baba na ta da me ko ba sra ye sra ko fu pepe la gbujo agbama okpoga la gba ma fi aku mo da ko na mi na ya bi se to gbe ga abon konwo to shi te povo viaro yo ka nye lan kuro ngom ekpo nye te paro kan ya to gbe ma shire ga ngone na jo bi ga potole Ewenyigba TV ba wona oji mana na nya ai ka jo mi akpo mo ga ten akpo mi fa la scope TV tema ala ba o ga ten wasem ya nkole ya bala ya ji Destiny FM madafu de mi akpo ba ikana to shi ni oji a madu ko so ple ese ye o kanya se wo o ple bubu o ikola bibla ba mo oji a nana ma de ko so pepepe kaka kongo ple Kristo nya ma de kaya de kakonya kanya ngoto vovo fia awo nwi e ba to wo nya ba gbala ibo e ba le da sia ma do mo sagom na ba gbala ibo pa ma afrunzi de bible o le da sia nya gbala ibo ye awen bible o le da sia nya gbala ibo e gbo ba to gbi che fi agbole te suro ni pale aba bible agbala ibo magara ji on kira fi bible nya gbala ibo ro nya ba se ala ma ni se akpo mi o mo ye de kong to ha na posa na we ko la na fosa na we alage akpa Kristo ma na we amalaga kaka ntutu ele ma gwana alage nya ba agbona ri gana nya to mu kata gwana agbagulaga ko ma ya la to to ba nshanwe ele ma gwa agble ya ele de kong gwa agble ya chigboro nto e manyiko de bona nyiko jifu ya yina la no yin vivi kaka atu nwi ya jinala akpa na yihu kaka ka wo shi akan ka jimana ka majo ai majo ma da shi to gbinya nwo ayo le ka ma shi daga miro ma shi daga ngene ma ko ma shi daga ngene ma ko ga kayin tori on gbo liza wonto ma gbre na joja ba amadra nyire na nya na fajo akpa ka gi ju na le na ahugbo po na o yin agbro akpa ji le ha mo enam mo le to ho no agblo mo na ma bela mo ateng nya le mon na mama mo le to ho no agblo mo to ho no
e me le vodua to bia jima e kenya to vodu ba de gbo tron me le yo gblema afi me le vodu da ba gblema me le tro ku ne ba gblema e me le vodua nyigba to fa gblema vodua nyigba to nya ba se nya ba no do sa no mo we alage no nya hu no to halage na le ko la bo de ko no tanya me la gblema akpa le yi nya kwa ma je ma agere te pere kaka si ana ko yan na vodzolo la manambe nya kpla nya team Ewenyigba TV Scope TV Destiny FM togu nya gagere ogbadote nya gagere ogbadote na klonumi na do foro pami so review mi nya ko pa ko ma afo ka vire oku togu wezo akpa maga ngolobo togu alo huno sevi agbolote so review re ipon ga wota o dan ko re ba suro nipa ala gbanya le Ewenyigba TV wona oji Destiny FM Scope TV nya gala pama nya ton ko nya Richard Clark agbanyo Sin Clark 1 you don't